Nā, kei te kawe ia i ngā manako mō te Taumāhekeheke ka tū ki Rio, ā, nō te rā nei i tupu anō ai te whakapono ki a Lisa Carrington ka tutuki i a ia ngā manako rā, whai muri iho i ōna toanga e rua i te whakataetae hoe waka i Uropi. I toa ia i te tauwhāinga K1 200 kātahi ka huri a Carrington ki te K1 500 i te whakataetae ā-ao i Poland. I te whakatā te tino hoariri o Carrington i te tauwhāinga K1 500 i ēnei rangi okioki nei, Nō reira, hei te Taumāhekeheke ka tū ki Rio, rāua pakanga anō ai.